Den parlamento tambe, tur bia ku mi bai parlamento, e slogan ta, Nos mester elevá enseñansa riba polítika. Si nos no hasi esei, anto nos ta bai kai den loke bo ta bisa ei, ku mañan un otro ta bin, òf mañan no, aki seis aña, ora mi no ta ei, un otro ta bini, anto e ora ei e ta bai kambia kos. Yes, awe nos tin huntu ku nos den e podcast di Kibo Ke Men, Minister van Heydoorn i tambe e profeshonal ku ta kompañá Minister den e kas aki, nos tin e señora ku ta na kabes di Ministerio di Enseñansa, Siensia i Kultura i Deporte den e ròl interino. Nos ta papiando di señora Susan Larmonie van Heydoorn. Exactamente. Anto awe nos ta ben papia riba e famoso nulmeting. Great. Den nos komunidat nos ta tende kontinuamente e palabra nulmeting. Mi ta suponé e nulmeting ke mende ku nos ta kohe promé midí di kon e estado di enseñansa ta. T'esei ta nulmeting. Bon, bo por yama midí, pero nos ta saka e potrèt di e situashon real ku nos enseñansa ta den awor aki. Anto, basá riba e potrèt ei, nos ta ban e ora ei, òf ta bini esnan ku ta hasi e trabou, laga nos bisa nulmeting, ku ta saka e potrèt ei, nan ta bin ku rekomendashonnan. Anto, e rekomendashonnan aki e ora ei ta nos tarea pa bai transformá nan den un maneho, anto banda dje maneho ei nos ta buta e plachi finansiero tambe na dje, pa asina e ora ei nos bai kuminsá e trayekto pa optimalisá nos enseñansa. Mi a splik'el e bon, Susan? Sí, korektamente. Ta un potrèt ta saka pa nos wak kiko ta e retonan, kiko nos mester bai hasi pa nos mehorá enseñansa. Ok. Ban papia un tiki mas den extenso riba e tema. E nulmeting, famoso nulmeting ku nos ta tene di dje tur ora den nos komunidat, bo tin hende ku ta kompletamente agradesido na minister ku esaki ta sosodé, tin otro ku ta trese kritika tambe dilanti. Pero kon ku kada ken wak e nulmeting aki e punto ta ke mester a bin. Anto minister a bisa esei tambe claramente ke nulmeting mester a bin. Ta ki minister ta ke men ke koi? No, wak, atrobe por tin critica, mi a tende hopi critica, pero e criticanan no ta fundá. Den e sentido ku den e nulmeting no tin un plachi financiero. Den un nulmeting bo no ta pone un plachi financiero. Manera mi a bisa, den nulmeting bo ta saka potret di e situacion Anto einan bo ta bin ku rekomendashon. Tin hopi kosnan ku bo ta tende ku nan ta bisa no ta den rapòrt, pero juist no, awor aki e rapòrt ta un nivel asina haltu, anto awor bo ta bai baha bien abou. Anto segun bo ta baha bien abou, e ora ei bo ta bai inkluí hopi dje kosnan ku hopi hende ta bisa ku nan no a mira den e rapòrt final. Anto, manera mi a splika, esei awor aki ta e tarea ku nos ta trahando riba dje. Anto ayera mi a sinta ku henter e team ku Susan na kabes, anto pa otro siman nos tin ya un un bista unda nos ta bai, kiko nos plan ta, anto vooral e parti finansiero, anto e ora ei bo ta bai drenta den deliberashon ku manera nos ta yama nan den e mundo moderno awor, stakeholdersnan. Bo komo Awor kon kon ku para keda No, ke men tin diferente aktor den mundu di enseñansa. Nos tin minister, nos tin e ministerio, nos tin schoolbesturen, nos tin sindikato, nos tin tur hende. Pero mas importante ta, ta nos hobennan, nos studiantenan, nos alumnonan. So ta pa nan nos hasi tur esaki. Korekto. Ora mi wak e trend ku ta tuma luga den mundu, Mi ta wak por ehempel, poko dia minister mi ta wak ku Susan, mi ta wak un documentario di Netflix kaminda gewoon hobennan ta stop di bai skol pasobra nan ta bai hunga Fortnite, un wega ku tin. Awor dikon nan ta bai hasi Fortnite? Pasobra nan ta bai un kompetensha internashonalmente ku bo por gana binti miyon dòler. Awor, ora nos ta bati nos kabes riba nulmeting, nulmeting aki, nulmeting, mi ta eens, mi no ta eens. Mientras tanto, e mucha ku nos hasi tur e kos aki p'e, ta pensando di bai traha binti miyon dòler. Kon nos ta deal ku un situashon asina aki? Sí, pasobra hopi bia ora nos ta eduká mucha, ora nos ta lanta mucha, nos no ta lanta nan ku e norma, ku e balornan di ku eigenlijk Ora bo haña binti mishon, miyon awor aki masha lie mes, i bo ta bai skune kon etcetera, nos no ta siña mucha traha duru ta bon. Bai poko poko ta ok tambe. Sigui un proseso tambe ta bon. Anto. Anto no ta tur hende por gana binti miyon tampoco. Tampoco. Ok. Anto ku e e e e pida di suerte den bida ku bo a haña binti miyon awe abo, esei no ta tur kos. Pasobra hopi bia ku bo haña binti miyon no, anto bo no ta ta verwachté, segun mi despues un luna bo no tin un sèn mas. Ok. Pero wak bo por bo por sak'ele for di un otro perspektiva tambe. Ok. Anto esaki manera bo sa bou di nos ministerio ta kai tambe parti di deporte. Anto vooral ora mi bai na teamnan di Little League ku beisbòl, mi ta pidi e hóbennan aki pa no neglishá nan enseñansa. Pasobra hopi bia komo mayor, pero komo e hóben tambe, bo tin e talentonan, anto bo bo meta final ta yega Grandes Ligas kaminda aparte ku bo hunga beisbòl, e mionnan tambe ta un ròl. Korekto. Anto un simpel leshon por pone ku bo no ta alkansá e meta ku bo a pone ei. Anto ora bo no ta pèrdè un kos so, pero bo ta pèrdè dos. Bo ta pèrdè bo enseñansa, anto bo ta pèrdè e soño ku bo ta tin tambe. Anto manera nan ta bisa, ta mihó bo tin un den bo man ku bo tin dies den laira. Bo ta komprendé? Anto nos mester sali fichi nan, anto hopi bia por ta a kansa di tende mi bis'é. Pero ama sali for di nada. Mi no ta milionario awe. Nee, mi te punto so parte un tiki ku mi no minister. No, no, pero mi ta biba komodo, mi ta felis di mi mira for di unda mi a sali sin ambishoná, anto unda bo ta yega den bida. Anto ambishon, naturalmente, si bo ta ambishoná pa resultado e ta positivo, pero si bo ta ambishoná djis pa bo yega na e sèn, E no ta korekto, manera Susan a bisa wori. Ora bo yega na un kos fásil anto lié, hopi bia bo no sa kon bo maneh'é, anto e ta kaba mes lié ku bo a yega na dje. Awor dikon mi ta hasi e pregunta asina pasobra mi ke bai yega na e punto bèk di nulmeting natural. Mi mi tin un algun konosí ku klaramente nan tin yu, anto yu hòmber, anto nan ta bisa no, nan ta bai train nan pasobra nan ke pa nan bira beisbolero bèrdat manera minister ta bisa, pasobra e ta trese mionnan den kaha. Anto manera minister a bisa, ta hopi importante pa e hoben keda na enseñansa, pero e hoben mester wak e balor agregá di enseñansa. Anto pa e por wak e balor agregá, ta p'esei ta hasiendo e nulmeting, entre otro. Anto pasobra e nulmeting tin ku bai sòru pa bo por midi, ke men pa bo tene bo enseñansa den kontakto tambe ku kiko ta pasa den e mundu efo, mi ta imaginá. Exactamente. Ok. Anto no ta tin binti miyon ta tur kos den bida. Mm -hmm. Awor si bo no por konta no, mm -hmm. si bo no por maneha e binti miyon, si bo no por lesa bon, si bo no tin un, un manera di pensa ku ta korekto, binti miyon ei no ke men nada. Ja. Anto e esei ta loke nos mester inkulká den nos hóbennan. Awor, si un hoben tin talento pa hasi deporte, anto e ta bai den e direkshon ei di bai hasi uso di su talento pa e por eksalá, ta bon. Nos, nos enseñansa mester eigenlijk permití espasio pa e tipo di hobennan ei tambe. Sea ta den deporte, sea ta den arte, òf ta den ekspreshon kreativo. Anto si ta un hóben ku por ta intelektualmente e por siña bon, e por kapta hopi lié, anto por ta reprodusí i pone na práktiko e loke e ta siña, anto e ta bon. Pero mundu ta konsistí di e variedat di tipo di hendenan ei. Anto ta tur nos mester den mundu, eigenlijk riba nos pida Kòrsou tambe. Pero wak, no esei so, Nos mester, laga nos bisa, diversifiká e forma ku bo ta duna lès den klas. Mi ta bisa mi a bishitá resientemente Kolegio Wim Ellis, anto mi a keda impreshoná. Pasobra e loke ami a kustumá, abo a kustumá, ku bo ta yega skol mitar i ocho, sinta den klas te dies ora, ora tin pousa, despues bo ta bin bèk mitar i diesun, sinta te mitar i un, Mi a mira algu otro na e skol ei. Mi a mira kon e klas a wòrdu partí den kuater grupo. Nan tabata hasi matemátika, un grupo tabata siel riba pèt, un otro tabata siel ku sierto figuranan, ta tin un di tres ku tabata riba e speelplaats, anto tin un par di kei ta botá abou ku number, anto segun nan tira algu e sali nan tin ku kore bai na esun korekto. Dus. E ta un otro forma tambe ku nos mester bai pa duna lès pa e hóben bisa haña apetit pa e siña. Pero no ban bas'é solamente manera ántes bo ta yega kai sinta den un klas for mainta te atardi anto bo ta wòrdu bombardiá. Tur kos ta kambiando den nos komunidat. I si nos no kambia e forma ei tambe di duna lès, nos ta nos ta krea en bèrdat ku e e e mucha por pensa pa bandoná skol. Juist. Pasobra e e ambiente mester keda atraktivo p'e tambe. Korekto. Awor e nulmeting e ta midi diferente punto. E ta midi entre otro di loke ku mi a lesa i komprondé ta bo sistema di enseñansa, kalidat di bo enseñansa, digitalisashon di bo enseñansa, edifisionan ku ta na òrdu si òf no. Ban papia un tiki riba esei minister. Mi ta wak na Kòrsou tin skol ku tur klas tin airco. Tin skol ku no tin niun airco. Kon nos ta hasi deal ku esei? Esei ta birando kaba un enseñansa di klase tambe. Esei ta un motivashon. Ora sèptèmber kai aden ta hopi kalor. Ami no ta haña gana di bai un skol ku no tin airco, siendo ku na mi kas mi ta drumi den airco òf sinta den sala ta wak televishon. Ki minister por bisa nos esei? No wak, e ta un proseso ku nos ta kanando. Manera sa nos a haña 30 miyon euro for di Hulanda pa kuminsá drecha nos skolnan. Esei no ta inkluí ku nos tin airco. Pero wak, e ta, ami ta kere e ta un proseso ku nos mester kana huntu ku mayornan. Gobièrnu, si mi no ta kibuká na 2011, 2012, a bin ku e parti di enseñansa liber kaminda ya mayor no tin ku paga schoolgeld mas, etsetera, etsetera. Pero mi ta kere nos mester mustra tambe ku nos ta apresiá ku nos yunan ta haña edukashon, anto ku gobièrnu ta fasilitá esei. Anto den un komishon di mayor, nos bisa den un klas ku tin binti piko mucha, ta fásil pa nos bisa ok, nos ta bin huntu, nos ta tene un fundraising, un airco awor aki no ta kosta sèn mas, 1500, bisa pa 3000, 4000 florin bo tin airco pa bo buta den un klas. Dus komo mayornan tambe nos mester envolví nos mes i mi ta sinti den nos komunidat ku nos ta para warda tur kos riba gobièrnu. Anto nos mester kuminsá yuda kaminda por, paso echo ta ku nos ta rekonstruyendo un pais na e momentonan aki di tur lokenan ku nos a kabi sali for di dje, dus nos no por fasilitá tur eseinan mesora. Ok. Oh, sí, Susan, bo tambe kier bisa algu riba esei? Loke mi kier a trese dilanti ta ku hopi bia nos ta mira enseñansa komo responsabilidat di e minister ku e ministerio. Eksklusivamente. Eigenlijk enseñansa ta responsabilidat di nos tur. Anto si mas aktornan pone sea ta e aspekto finansiero disponibel òf konosementu òf konosementu òf forsa di man òf si mas hende hasi esei anto e ora mi ta kere ku nos lo por tin mas invershon den enseñansa tambe. Sí, e e no ta nos so su responsabilidad como ministerio. Hasta e ta responsabilidad di mas ministerio tambe. Pero wak, atrobe tin mayornan, pa no crea e impresion awor aki cu bo ta como de, tin mayornan cu ta duna nan cooperacion. Y nos a bin cu henter un sistema nobo vooral den scolnan publico awor aki cu yama scol amplio. Kico ta scol amplio? Skol amplio ta kaminda nos ta inkluí e bario tambe den e skol. Nos ta inkluí mayornan, nos ta inkluí kore mucha kaba e ora regular di skol, e por keda einan na skol, einan mester ta e nan ta yuda ku su huiswerk, e por siña algu di muzik, e por usa computer, ke men nos tin si mi no ta ekiboká awor ki kuater skol kaba òf ta sinku kaminda nos a implementá e konsepto ei. Di ayera nos a buta mas o menos 250 mil florin mas disponibel pa seis skol mas bai e konsepto ei di skol amplio. Anto e promé skol ku nos hasié, si mi no ta ekiboká, ta den Buena Vista. Anto nan a bai por ehèmpel, ora mi a bai bishitá nan a bin ku e e laga nos bisa e persona prinsipal den e bario tambe nan. Anto un jufrou ta bisa mi, meneer, antes nos ta pega un airco awe, mainta ora nos bin e no tei mas. E no tei mas. Awor aki mi ta bai laga mi porta di klas habrí, ora mi bin siguiente dia mi ta ñe será si, pero ku tur kos ei den. Pasobra e bario ta hunga bala den e kura skol, e bario tin mas ke usa wifi dje skol. Dus e konsepto ei tambe nos mester bai kuné pa nos krea laga nos bisa. tur e parti eskolar ei mas sano. Promé ku minister ku Susan sigui, permití mi ta un tiki krítiko na minister ku Susi, ku Susan un momento. Tin skol kaminda ku mayornan ta step up i bisa nan ke hinka sèn komo komishon di mayor. Pero e ta krea presidensia. Pasobra esun skol si e mayornan tin moda, e otro skol e mayornan no tin moda. Kon ta deal ku algu asina e ora? Pasobra si nos ta bisa ku enseñansa ta algu ku henter komunidat tin ku karga, pero si resulta ku un mayornan di un skol partikular òf en espesial ta bisa bo sa nos si tin sèn ban take care di e skol aki, pero e skol aki ta hasi bam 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 bai dilanti den kalidat di enseñansa. Pero esaki ta keda aki bou no pasobra e mayornan no tin moda, nos a krea presidensia, nos a krea skolnan di klase na Kòrsou aki tòg? Nos no mester, ami no ta di akuerdo ku paso bai hinka sèn den un skol su kalidat ta subi. Ok. Esei ami no ta kompartí e opinion. Ami sa e fasilidat si ta bira mas mihó ku un otro. Pero esei no ta bai uitstek ku ku su kalidat tambe ta subi òf mi ta kibuká? No, si, bèrdat. Naturalmente si, ora e fasilidatnan t'ei, anto nan ta disponibel, esei ta hasi ku e loke ta enseñansa, e interakshon di duna konosementu, krea abilidat, krea un atitudo bon seke mucha, laga e haña spak pa siña naturalmente, si e klas tin èrko e kos ta bai mas miyon. Pero loke nos mester hasi e ora ei ta komo ministerio, nos mester bai evaluá, oke, Si akinan nan tin un skol no, ku e posibilidat di e mayornan ta ku nan lo por aportá, nos mester bai wak kon nos por krea den e área di enseñansa e loke nos ta yama e kompartí. Oke, ami ta hasi esaki awe anto mi ta haña un par di èrko, pero e otro skol ku mester, anto esei ta nifiká ku ministerio mester tin e grip e e e personanan, anto e facilidad pa ministerio dirigi e proceso ei pa nos no crea desigualdad. No ta nada cu tin un scol cu tin mayornan cu por tin mag of por haci tur cos p'e scol, pero ora esey pasa, kico como ministerio nos ta haci pa nos balansa? Ma como ne? Anto, un, un cos asini, papiando di esey, pasobra un, un di e motibunan pakiko enseñansa bira liber pa tur hende ta pa crea igualdad. Correcto. Exacto. Minister, e pregunta ta, e t'ey ainda? Anto si e t'ey ainda, si un mayor cu ta gana 10,000 florin, 20,000 florin pa luna, pakiko su yu Taña mesun trato ku un mayor ku ta gana 1500 florin pa luna, minister. No ta zo, no ta, no, ami. No, no ta bon, no ta bon. No ta zona bon, e ta zona straño, minister. Ya, desishon politiko di pasado, kisas pa ta populista. Pero e ta ainda? Si, e ta ainda, pero ta, en berdad nos tin ku bai buta henter e sistema di enseñansa liber ei, nos bisa bou di lupa. Pa nos reevaluá i bai wak unda nos por adaptá. Pasobra importante ta awor aki pa nos por tin mas sèn pa hinka den enseñansa, pa nos por elevá nos nivel di enseñansa. Anto ta p'esei nos a bin ku un plan ku na kuminsamentu di aña eskolar aki mi a anunsi'é ku ta plan Operashon Mehorashon di Enseñansa. Anto den e plan ku nos bai presentá pronto pa nos kuminsá buska finansiamentu pa nos drecha nos enseñansa, te nòmber ei e plan ei ta bai haña. Operashon pa mehorashon di enseñansa. Anto kaminda enseñansa no a yega na e nivel ke ta awor aki den kuater aña, e yega den dos aña, a tuma hopi tempu, pero nos ta trahando riba un plan ku un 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 término di entre sinku pa ocho aña, nos ta bai purbe pèrt'é den sinku si, pa kaminda ora nos por yega na optimalisá nos enseñansa. Anto tambe nos ke komprometé nos mes na kada aña eskolar nobo kiko ta e akshonnan ku nos ta bai tuma den e aña eskolar ei. Pasobra ora bo bai purba di hasi tur kos tambe pareu, hopi bia nada no ta sosodé. Anto yori, kon ta garantisá e ora ei ku si minister Van Heydoorn mes t'ei òf e no t'ei, Por lo pronto e t'ei si. Si minister Van Heydoorn t'ei òf e no t'ei, nos ta garantisá ku e ta sigui tuma lugá. Esei, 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 nos ta hasi esei dor di. fortifiká e ministerio di manera ku tin hendenan den ministerio ku por sigui ku e maneho ku Minister Van Heydoorn a establesé, pero e ta nifiká tambe ku nos mester pone sierto desishonnan ku keda tumá den lei, asina nos por sigui konta ku nan den loke nos ta yama richtlijnennan tambe, di manera ku e no ta nifiká ku ora e minister aki bai anto tur kos a basha den otro. Korekto. Awor, nos tempu no ta hopi largu. Pero na mi djis añadi un kos chikitu, den parlamento tambe, tur bia ku mi bai parlamento, e slogan ta, nos mester elevá enseñansa riba polítika. Si nos no hasi esei, anto nos ta bai kai den loke bo ta bisa ei, ku mañan un otro ta bin, òf mañan no, aki seis aña, ora mi no ta ei, un otro ta bini, anto e ora ei e ta bai kambia kos. Awor, si, papiando di, pasobra nos tempu ta hopi korto, kalidat di enseñansa. Kiko nos tin ku komprondé bou di kalidat di enseñansa? Eigenlijk, ora nos papia di kalidat di enseñansa, e ta nifiká ku enseñansa ta ta kuadra ku sierto eksigensha. Por ehèmpel, e ta kuadra ku den un klas e muchanan mester haña un sierto nivel di materia. Esei ta un pida di kalidat. E e kalidat ta nifiká ku e esfera den e klas mester ta na un sierto nivel. Kalidat tin di haber ku ora mi konstatá ku un mucha no por su so, kon mi ta yud'é, kon mi ta kuid'é, kon mi ta sostené pa e por alkansá e metanan final di enseñansa. Dus kalidat tin di aber ku un seis, shete aspekto di enseñansa ku e maestro, e skol, e kabes di skol, e direktiva di skol mester kumpli kuné pa nos por garantisá ku ora e mucha drenta den e proseso, e ta pasa dor di un wasmashin den e proseso, anto e ta kaba ku e nivel ku nos a stipulá delantá ke mester kaba kuné. Pero kon tòf ta pa nos bai logra e kos ei? Mirando ku mester hasi invershon, mirando ku mester tin hende kapasitá, mirando ku mester, bo sa, tur kos, tur e fasilidatnan mester ta ei, Kon tòf ta pa nos por logra esei? Den kuantu tempu bo ta kere nos ta logra E ta un reto grandi. Nos ta ambisioso ku e plannan ku nos a traha, pero nos ta kere ku bo mester kuminsá un kaminda, bo mester stipulá kiko ta prioridat, sòru pa e finansas stei, anto bo ta yega si. Kuminsá. Pero wak, ta bon si bo bisa ku nos a kuminsá ku sierto trayekto, nos bisa ku tin ku yuda den sostené i elevá kalidat di enseñansa. E kurso ku nos a kuminsá kuné na SIGE, mi por kòrda e nòmber awor aki Susan, esun ku nos a kuminsá kuné na SIGE. Remedial teacher. Remedial teacher. Ayera tambe den ministerio nos a kuminsá ku. Conscious discipline. Conscious discipline. Kemende ta bisa kosnan ku ta traha riba balornan pa nos bin bèk bisa na hende grandi pa e bai pasa nan awor i pa e muchanan. Laga nos ban asina aki. Esaki ta un podcast pa nos a introdusí na komunidat kiko tur ta e aspektonan pa tene kuenta kuné ora ta trata enseñansa. Nos ta di akuerdo? Korekto. Nos ta biando e kalidat, sistema, idioma, edifisio, digitalisashon, tur eseinan. How about nos ta ban pone mas podcast, Minister, ku Susan, tambe nos ta ban enfoká riba kada un di e áreanan. Konta ku mi. Pasobra e ta hopi esenshal, anto den un otro un episodio nos ta ban papia ku minister tambe ku e eksperto ku e enkargá ku digitalisashon kaminda ku nos ta ban kuminsá enfoká kaba riba un di e temanan, pero ta importante tambe pa nos por ban papia riba e otro temanan ku ta entre otro kalidat di enseñansa, idioma ki nos ta hasi papiamentu, ingles, mandarin ku ta di China òf ku òf kiko ta bira òf ta hulandes nos ta keda kuné. Pasobra ami mes ta un hende ku ta trahando den gobièrnu, ami a studia hasi tur kos na ingles. Anto awor aki mi ta deal den un ambiente ku ta hopi hulandes. Komprende? Dus ta kon nos ta ban Sí, nos ta ban p'e. Nos ta ban p'e. Nos komo ministerio nos ta abrí p'e parti komunikashon. Ta algu ku nos ta buta hopi aksento riba dje. Anto semper nos ta ei, nos bisa no tin miedu dje tipo di retonan ei. Pasobra na momento ku bo no por enfrentá un reto di duna komunidat informashon riba trayektonan ku bo ta kana den bo ministerio, esei ta nifiká ku bo mes no ta dominé ora ei. Anto nos ta abrí. Pa nos si bosan ke graba un podcast ku nos kada siman of kada dia mes nos tei. Ok, No worry. perfect. Nos kier a gradisi ora señor Susan y tambe minister Van Heydoorn pa bosan presencia. Danki. Y nos ta sigur bai haci un apelacion pa nos ban sigui papia mas riba e tema di enseñansa. Masha bon mes. Bon, danki na bosan Bon, pa bon. tene nos.